Helo stwnshwyr a Chymru gyfan! Gobeithio chi'n cadw'n iawn ac yn cadw'n saff. Wel, yn anffodus, dim maes Eisteddfod Genedlaethol i ni eleni, sy'n golygu dim casglu freebies, dim dal lan dy ffrindiau dros sausage a chips, a dim sioe stwnsh sydd wedi bod yn gyfle ffantastig dros y blynydde i gwrdd â llwyth ohonoch chi stwnshwyr ffyddlon, chwarae gemau, ennill gwobrau a dosbarthu cannoedd ar gannoedd o bei stwnsh yn y Choppy Woppy Chop Chops. Ond peidiwch â digalonni, mae 'na ddigon o hwyl stwnshlyd eisteddfodol i'w cael o adre. O oes! Meddyliwch amdana i fel yr Archdderwydd a chi yr Orsedd. Caewch y drysau! Perffaith, chwarae teg! Sheets gwely'n barod? Bant â ni! Un peth ni'n joio siarad amdano fe ym mhob Eisteddfod, boed yn haul neu law, yw'r tywydd. A mae tywydd yr Eisteddfod yn gallu newid fel 'na. Felly mae'n hanfodol i bacio yn addas. Wellies, sbecs haul, cot law, cap, trowsus glaw, siorts, brr, siwmper, crys T, Ymbarel ac Eli Haul. Mae 'na gêm fan hyn. Eich her chi yw i wisgo deg eitem eisteddfodol mor gyflym ag y gallwch chi. Chi'n barod? 3, 2, 1, bant â chi! Shwt nes i? Hei, y ffasiwn eisteddfodol diweddara. A ie. Mae'r Eisteddfod yn golygu cystadlu. Be am greu llwyfan yn y garej, yn y gegin, y lolfa neu'n yr ardd a chymryd rhan? Mae llwyth o gystadlaethau i gael, fel llefaru, Y fuwch! Cadair llawn llath, a mae'n fwy na chath. Y fuwch! Canu unawd. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Dawnsio disgo. Clocsio. Cyflwyniad dramatig. A dyma nhw! Y werin bobl. Yn berwi pasta mewn sosban. Neu be am berfformio ym Maes B? Yeah! Diolch Maes B! Ni 'di'r Sadwrns! Golchwch eich dwylo! Un o'r pethau gore am yr Eisteddfod Genedlaethol yw'r bwyd, yn enwedig rhain. Crempoge, crepes, pancos, pancakes, be bynnag chi'n galw nhw, dyma'n hoff snac eisteddfodol i. Ond beth ych chi'n rhoi ar eich crempog? Lemwn a siwgr? Ham a chaws? Banana a siocled? Neu be am grempog pei stwnsh? A wedyn, be am gynnal sgwrs eisteddfodol gyda rhywun yn y tŷ neu ffrind dros y we tra'ch bod chi'n bwyta? Ble mae'r eisteddfod blwyddyn nesa de? O, ma hwnna'n bell. Chi 'di bod yn cystadlu? O, sdim cliw 'da'r beirniad, sdim cliw! Chi'n carafanio? Pa mor bell i chi o'r toilet, de? Helo, chi'n iawn? Sdim cliw digwydd, na? Dim cliw. Un o uchafbwyntiau'r Eisteddfod Genedlaethol yw'r cadeirio, felly be am i chi fynd ati i ymarfer eich sgiliau barddoni? Allwch chi ddechrau'n syml gyda limrig. Na i roi'r llinell gyntaf i chi. Dim maes Eisteddfod eleni. Ewch ati i gyfansoddi côr un i fi di paratoi. Dim maes Eisteddfod eleni, dim pafiliwn, na mwd, wel na dreni. Ond peidiwch â becso, cawn gwrdd unwaith eto yn Nhregaron, a'r haul yn gwenu. Yr eising ar y gacen, be am gael seremoni gadeirio yn y tŷ? Ar ganiad y corn gwlad, a wnaiff Pawen Lawen sefyll ar ei draed? Y prifardd yw Alfie, a oes heddwch! A dyna ni, stwnshwyr, syniadau stwnshlyd i gadw chi fynd yn ystod wythnos yr Eisteddfod. Gobeithio gweld chi cyn bo hir. Ta-ra!